Ni sa bula vinaka. Ni bula. Au practice. Right. Mo practice na ka iko vulica vei au. Right, vakamalo, vakamalo. Ni sa bula vinaka na turaga, na veiwekani ni dau a sema tu mai ena wase ni gauna qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io, io. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Vinaka, qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Ia, au Mika Qalo, bula. Sa tei dua mada na sere, ouch. Dua mada na sere. Dua mada na sere, dua mada na sere. Oti ga na sere qo. A? Vakabula tiko yani vei kemuni na maramatina. Sa tevu tiko na ibe ni kana. Sa ra vakarau vakayakavi tiko na gone. O ta, levu tale na nona vakafenisi. Sa raica tu ga ni sa tevu tu qori na ibe ni kana, mo dabe ga yani mo vakayakavi ni se katakata. Io. E, au qai tukuna tale, au se gole mada ga vaqo, lai grog mada vakalailai. Dua mada na taro. Qai mai vakatakatara sara ga na kemu ni o sa lesu mai. Dua mada na sere, ouch mama. Oti qo, au na qai talanoataka vei kemuni e dua na italanoa me baleta e dua na turaga ni Kadavu. E tauvi koya na mate, e tauvi koya na mate ni batabata. Sa dina. Qai gole koya. Nanuma de sa tauvi koya na nona keda mate na turaga. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na vauca tiko loma ni lori, vei kemuni na sema tu mai na koro. Na vakabula tiko na waqa ni qoli qo. Na MV, sa gole sara. O Crystal, MV Crystal. E soli wale tiko mai kina kemu ika. Warai, warai, warai. O ratou dau sema tu mai ena veibogi taucoko sara. Warai. Sa voleka ni sere kece ga e qai tiko vei ratou na waqa ni qoli, o vaqo. O, i, mai, o ratou dau sema sara toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Tukuna o ratou ni na ufa, ko na ufa dau tuva na basi ni Nasese. Io. E tu na loma ni waqa ya. Tukuna vei Kave me kauta mai na ika. Bula vinaka Potu, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Tina livaliva, batiri lima, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Marama naita, matakaka, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. Dua, rua, tolu, tolu, va, lima, o na Meresia, o na Meresia, o na Meresia. E vaka na mai. Sa me koup tiko mai o koya. Io, koup, e? Io. Sa vaka me kabi cake tiko mai. O koya me, na vosa vakavalagi e practice makes things perfect. Perfect. Right. Na perfect. Au talanoataki turaga naita mada. Mai, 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 mai. Me levu ga na talanoa nei naita. Au sa set vei au ya. Sobo. Turaga naita qo mai Kadavu o koya e dauqoli. Oi. Iko na kila vinaka na mate dau tauvi ira na dauqoli. Na mate ni batabata. Io, dina sara. Qai warai ni kila o turaga naita. Dro na lewe ni yagoda. Kece. Qai warai ni kila, qai warai ni kila o turaga naita ni sa veisau na vuniwai mai na valenibula mai Vunisea. Dau veiqaravi tiko e dua na turaga iTaukei. Io. Sa lesi, qai sa vakasosomitaki mai vata kei dua na turaga ni Philippines. Sa vuniwai tiko mai. Salama Lapo. Salama Lapo. Sa vuniwai tiko mai Vunisea. Vunisea. Ena gauna ya. Qai sa vakila o turaga naita na batabata, kila na ka ni qoli. Io, io. Sa qai vinakata o koya me sa gole i valenibula. Io. Me lai vakamacala mada vei vuniwai se rawa ni dua na kena wainimate. Io. Me kauta tani na batabata vua. Qai gole ga na koya dabe tu. Vosa sara mai o vuniwai mai loma. Next! Next. Gole na koya curu yani vua na rumu ni vuniwai, qai raica o koya ni sa dua tani. True. Lomaleqa sara, sa lomaleqataka sara ga o koya me na vakamacala vakacava vei vuniwai. Io. Ia sara mai o vuniwai vua. Io. Bula, sir. O, bula vinaka, bula vinaka. Okay. What's your name? Io. A volai sara na yacana, nona yabaki ni bula, e vei na vanua e tiko kina. Io. Sa qai taroga vua o vuniwai. Io. What brings you to the doctor today? Io. Io. What brings you to the doctor today? Sa qai sega ni rawa ni vakamacalataka o turaga na me tukuna vei vuniwai. Vuniwai. Io. Ni vakila tiko na batabata e ketena qo i loma. Ni vuli vakaukauwa na kai Kadavu me rawarawa na vosa vei vuniwai. Oti o koya vakawadravi vuniwai tu ga yani o koya, sa vaka tale mai vuniwai. I'm asking you, sir, what brings you to the doctor today? Io, io. What's wrong? Sa qai vavakasamataka cake o turaga na. Io. Me vakamacalataka vakacava vei vuniwai. Io. Na batabata e tiko i loma. Ni tiko na kai Viti, rawarawa na veitalanoa. Io. Sa qai dua ga na ka qai vakasamataka o turaga na. Io. Na batabata. Io. E rau veiwekani vata na fridge. Na fridge, io, na fridge, io. Ni da tatara loma ni fridge me batabata. Io. Sa qai tukuna ga o koya vei vuniwai. Doctor, io, doctor, yes, sir. Inside? Ko me via tukuna o koya ni batabata e tiko i loma, tukuna o koya, inside? Fridge, fridge. Inside? Ligana? Io, ko sa qai tukuna o koya, doctor. Io. Remote. Yes, sir. What's the problem? What's the sickness? Right. What brings you to the doctor today? Doctor, inside? Fridge, fridge. Sometimes my wife cook the dinner. Io, io. She bring the chicken to in front. Sa tu rau i loma. Vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua kei kemuni na veiwekani. Io. Ratou gole vua na dua na pati, dua na lala veiqaravi ena tabana ni lawa. Io, io. Ratou gole na dua na pati. Vei ira na ovisa? Io. E tiko na nodratou bareki vua na nodratou station ni ovisa. Io, io, io. Sa ratou nanuma sara tiko ratou me ratou na lai vaqara mai dua na nodratou, me ratou va partners na nodratou gole. Bula vinaka Marcus. Sega ni dua tiko na nodratou partner, e? Mani gole tiko ratou, sa gole sa yaco ni vale danisi. Sa mani dua vei ratou, sa dua mai na nona gone yalewa. Io. Ratou sa arawa, arawa, katsina, siwa. Io, set sara tiko. Kena ikarua vei ratou sa cauravou. Io, cauravou. Sa rawata tale ga e dua. Rawata tale mai dua tale cauravou. Sa rawata mai rau le rua, sa qai vo tiko e dua. Io, io. A qai vo tiko e dua, sa mani lakolako sa voleka ni oti na danisi, sa qai rawata tale mai o koya e dua. Io, ko na gone yalewa qo, vakarau veisivi sara tiko vakalevu. Io. E via qase toka vakalevu, e? O, io, right, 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 right. A mai ratou taxi, ratou gole sara mai na nodratou bareki. Ratou mani. Era qai na curumi gaga na boy. Sa ratou tiko na talanoa qori. Ratou tiko na nodratou bareki. Sa rogo vaqo ko rau na rua. Sa rau veivala tiko rau qo. Ko na boy vata kei ko na nona itau e yalewa sa kauta mai. Ia e qase tiko vakalevu. Qase vakalevu. Veivala, veivala, veivala. Qo sa saga tiko o boy, via tukuna tiko o boy vei gone. Sa oti na talibe. Sa sega ni macala, sega ni macala, na talibe, sa rosi, qo se. Sa tukuna tiko o boy, sa via tukuna tiko o boy vei gone yalewa. Au me walui na voivoi. Me walui na voivoi. Sa tukuna, dua beka na ka vaqori, me walui na voivoi. Io. Qai vaya ni o kena marama sa, kena marama toka. Lakolako sa vavadugudugu na ka qo, sa levu voleka ni lutu mai na katubaleka. Io. Sa tukuna, dua vei ratou na ovisa. A vana uneune qo. Io. Dua tale vei ratou sa tukuna. Sega. Sa tagi o marama qo. A tagi ko na marama qo. Ko na marama qo. A tagi tiko. Sega. Io. Ka qo. Ka qo dau tu ira. Ka qo ko tiko nodratou. Qai cava ni sa tukuna ga me kau tiko. Mo mai o, mo drau lako, e cauravou vinaka tu qori, e mai qo na levu mai na koro. O koya sega ni kila tiko o koya. Luvequ qase mada ga e qase tiko vua. Io, dua tale ga na ka, ni o sa lamawa tiko vua na qaravi daligana, ni dua na gone yalewa. Io, io. Bau raica toka mo drau taba vata toka. Io. So sa. Qo cauravou ni Vugalei qo, cauravou ni sote Vugalei Tailevu. Qo ko cauravou. Io. Qai tukuna vaya o koya ni sa, ko sa davo tu ga era sa nomu tu. Sa kaila mo marama. Ka ko sa vinakati tiko mo ko tiko nodratou, ko e vaya qo na levu tu mai nodratou. Io, io, io. Sega ni kila tiko koya. O luvequ ulumatua mada ga e qase tiko vua. Vinaka vakalevu sara turaga. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu na ka mai Vugalei. 92.2 FM. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Right. Ena Viti FM Facebook Live. Sa cava tale i ke. Isa. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi edai. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Tou na qai mai sota tale. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Lotulevu ni mataka mai na 6 ki na 7. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Au Mike Qalobula. Rox Nabuta, ouch mama. Ni sa moce. Moce.